ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:07. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang ngunyan aldaw nin Huwebes, September 11, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa Indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandara kulang mga baretas sa lado lokal. PRO5 ginibo ang stand-up ceremony sa 120 personahes na ipapawaga sa Peña Francia Festival. LTO Bicol, temporaryong sarado ang nagkaperang opisina katakod kan Peña Francia Festival. 102,000 kantidad nin ilegal na droga na kumpiskar kan Daraga Municipal Police Station. 8 oras na power interruption may eksperyensyahan ni nagkaperang lugar sa Ligao City, sigun sa Aleco. Sa lado nasyonal, BJMP nagdagdag nin seguridad sa presuhan ni Engineer Hernandez. DPWH Secretary Dizon, nagpaluwas nin memo may kinaaraman sa pagsulog nin uniforme kan sa indang tauhan. Propwestong buhayon ang National Development Support Command para tumabang sa pagpapautob kan mga napindyente na flood control projects. Welcome sa Philippine Army. Senate President Pro Tempore Ping Lacson nagpaluwas nin ebidensya laban sa sarong opisyal kan DPWH na aligadong nagtatangro nin budget insertions para sa NEP. Bareta sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Netanyahu binantaan ang Qatar na dapat palayason ang mga Hamas. Baretang sports, final roster kan alas Pilipinas na masabak sa FIVB Volleyball Men's World Championship ipinaluwas na. Yan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pinamayuhan ni Police Regional Office 5 o PRO5 ang ginibong send-off ceremony sa 520 mga camp base na mga personahes kan ahensya para sa deployment kan sigun kay PRO5 Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang mga personahes na ipapadara sa selebrasyon ang matabang na magsiguro nin kaligtasan asin seguridad sa mga aktibidades. Ang mga personahes anhali sa Regional Headquarters, Regional Mobile Force Battalion 5, Regional Intelligence Division, Regional Headquarters Support Unit, Regional Support Units asin iba pa. Sa iyang mensahe, tinawan doon ni Babagay ang importansya nin profesionalismo, koordinasyon asin pagkasararo sa pagibukan sa indang mga responsibilidad sa saro sa pinakadakulang religious gathering sa rehiyon Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Temporaryong sarado ang nagkaperang mga opisina kan Land Transportation Office o LTO Bicol. Katakod kan selebrasyon kan Peña Francia Festival sa September 12. Sigon sa ipinaluwas na abiso kan LTO Bicol, sarado ang sa indang mga opisina sa nasabing aldaw sa Iriga, Naga Partido, Pili Extension, Pamplona, asin Ragay District Office. Dagdag pa kan ahensya, dahilan ini kan pinaglalaoma na bulos nin mga deboto asin turista na maatindir kan nasabing selebrasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics.
Nasa 102,000 pesos kantidad nin ilegal na droga ang nakumpiskar kan mga personahes kan Daraga Municipal Police Station sa ginibong buy-bust operation sa Barangay Tagas, Daraga Albay kan nakaaging aldaw. Basado sa inisyal na impormasyon kan mga pulisya o kan mga pulis, bandang alas 2:15 nin pagkahapon kan ma-recover kan mga autoridad sa mga suspect ang apat na heat sealed sachet na naglalaman nin pinagtutubudang shabu. Sa ngunya nasa kustodiya na kan Daraga MPS ang suspect kung sain hahampangon niya ang kasong pagbalgar nin Section 5 asin 11 Article 2 kan Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mae-eksperyensyahan ang 8 oras na power interruption kan mga lugar katakod kan Ligaw Feeder 3. Tuburan Sectional, poon alas 9 nin aga, sagod alas 5 nin pagkahapon sa Septyembre 13, ngunya na taon. Sigun sa ipinaluwas na abiso kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO, apektado ang mga barangay kan Tuburan, Bay, Batang, Basag, Binanuwahan, Nabunton, Nasisi, Tambo, Amtik, Baligang, Herrera, Busay, Barayong, asin Balugo sa Ligaw City. Dagdag pa kan kooperatiba dahilan ini kan gigibuhon na massive line clearing activity asin pagsalida nin mga nadanyara na insulators. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Gigibuhon ngunya na aldaw kan Local Economic Development and Investment Promotion Office o LEDIPO Albay ang Cities and Municipalities Competitiveness Index Orientation and Ceremonial Pledge of Commitment. Sigun sa ipinaluwas na anunsyo kan ahensya ang aktibidad, parte kan preparasyon sa pagpapakusog asin pagiging competitive kan mga probinsya pagabot sa CMCI pati naman sa kamawotan na masungkit sa Giraray ang Seal of Good Local Governance Award. Sigun sa LEDIPO, saro sa pinaglalaoman ngunya na taon ang mapalangkaw ang ranking kan Albay hali sa ikasyam na pwesto pasiring sa ikalima. Gigibuhon ang aktibidad sa AFBville Negosyo Center, Kamalig, Albay, asin pinaglalaoman na aatindiran nin mga man iba-ibang opisyales hali sa man iba-ibang lokal na gobyerno kan probinsya. Tinawanin pagmidbid kan gobyerno probinsyal kan Albay ang mga estudyante kan San Jose National High School. Katakod kan sa indang naging achievement sa ginibong International Mathematical Olympiad Final Round 2025 sa Hong Kong. Ang mga estudyante na sina Grace Ann Joy Regalario asin Mark Lian Hila ang nakaresibin in bronze na medalya sa Secondary 3 mantang nakuama ni Judith Canalda ang Merit Award sa Secondary 2. Padagos ang espertos kontra colorum asin overcharging the drivers sa Naga City Domestic Airport. Patunay kay ni ang ginibong Joint Law Enforcement Operation kan LTO Bicol asin AVSEU 5 kasuhapon kung sain binantayan kan sa indang mga personahes ang palibot kan airport tangani mainspektar ang mga illegal na taxi, van asin tricycle na mga warang prangkisa asin padagos na nangungontrata sa mga pasahero o kung minsan sobra ang pigsisingil. Katakod kay ini tinawan doon man kan LTO Bicol na bako ini sarong one-time big time na operasyon. Dagdag pa kan ahensya parte ini kan sarong serya nin mga operasyon asin sinabi pang daisinda matunong sagkod may nagbabalgar. Ginanakan probinsya nin Albay ang enot na pwesto sa provincial category kan 2025 Regional Rafael M. Salas Kaunlarang Pantao Award. Kanakaaging aldaw sa Hotel Luca Legazpi City. Naresibi kan probinsya ang sarong plaque asin 100,000 pesos na cash prize dahilan kan sa idang espuersos sa pag-localize kan Population and Development Agenda. Ang nasabing pagmidbid, nagtataong onra sa mga lokal na gobyerno na nag-iimplementar nin mga innovative asin sustainable population asin development strategies. Ipigbubusol kan sanggo ni ang panlunsod kan Legazpi ang pagpasar nin propwestong ordinansa na nagtataong penalidad sa mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino program na nagsangla kan sa indang government-issued cash cards. Sigun kay Councilor Vince Baltasar III, matapos ang courtesy visit kan mga opisyalis kan Department of Social Welfare and Development sa Konseho ngunya na semana,
Ipinagpresentar kan mga ini an update sa 4-piece program asin impact sa sobra 5,000 na households sa 70 barangay kan Legazpi. Sinabi man ni Baltasar na preparado siyang mag-sponsor nin city ordinance na magbabawal sa mga benepisyaryo na magamit ang sa indang cash cards bilang collateral o maisanla sa maski anong loans. Ginibo ka nakaaging aldaw ang ceremonial declaration kan Santo Domingo Albay, kan Stable Internal Peace and Security Status o SIPS. An aktibidad an inatenderan kan Santo Domingo Municipal Police Station. Asin pinanginotan kan Armed Forces of the Philippines, pati na kan lokal na gobyerno kan munisipyo. An seremonya mawot na pagtibayon asin midbidon an Santo Domingo bilang sarong ligtas, asin mapayapang komunidad kausa kan pakikipagtabangan kan lokal na gobyerno asin mga autoridad. Mga tugang yan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12. Mabalik po kita sa magkapirapang mga Bareta. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga Bareta sa Lado Nasyonal at Sinibapa.
Siniguro kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP na dainin VIP treatment ang inako ni Engineer Bryce Hernandez sa Pasay City Jail matapos siyang ibalyo sa PNP Custodial Center, Kasubanggi. Sigon kay BJMP spokesperson J-Rex Joseph Bustinera, nagpautob nin dagdag na seguridad sa kulungan kasunod kan pag-abot ni Hernandez. Sa ngunyan, solo ini sa iyang selda bilang parte kan mandatory quarantine protocol para sa mga bagong abot na preso. Day tutugutan ang si Isay man nasabayan ang bagong laog na inmate mantang nasa quarantine period asin para mientras na ipinagbabawal ang pag-ako kan bisita kay Hernandez mantang nasa irarom kan nasabing preso o proseso. Nagpaluwas nin panibagong kasuguan si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon. May kinaaraman sa daipagsulog nin uniforme kan sa indang mga tauhan. Ang desisyon ni Secretary Dizon bilang lakdang na protektaran ang mga empleyado kan DPWH laban sa pambubuli asin harassment. May kinaaraman sa pinagigibong investigasyon sa mga irregularidad sa flood control projects. Sinabi kan opisyal na para mientras anda ipagsulog kan opisyal na uniforme para sa seguridad kan mga empleyado kan ahensya. Welcome sa Philippine Army ang propwestong buhayon ang National Development Support Command para tumabang sa pagpapautob kan mga napindyente na flood control projects. Kasunod ini kan suwestyon ni Senator Robin Hood Padilla na ipatake over na sana sa militar ang mga proyektong pigsasabi na may anomalya. Sigon kay Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Navarrete, ipinagpapasalamat ninda ang tiwala sa inda para kaputan ang mga proyekto. Aminado naman si Navarrete na matitibay ang sa indang mga soldados alagad day ini magkakanigo para simbagan ang pangangaipuhan sa konstruksyon kan darakulang proyekto. Ipinagmando kan Land Transportation Office o LTO na sususpenderon ni 90 aldaw ang driver's license kan mga engineers kan Department of Public Works and Highways na imbwelto sa anomalya kan flood control projects. Kumpuesto ini kan mga hinali na DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineer Brins Hernandez. Kasabay man sa mga pinagsususpende ang inapod na Bulacan Group of Contractors o BGC na sinda RJ Dumansig, Edric San Diego asin JP Mendoza. Kasunod ini sa pag-ako ni Alcantara sa Senado na nagagamit ini nin pekeng pangaran asin pekeng ID para makapagkawat sa kasino. Lauman ang mas hararom na investigasyon kan Department of Public Works and Highways o DPWH sa mga ghost asin substandard flood control project sa manlain-lain na parte ka nasyon. Sigun kay DPWH Secretary Vince Dizon, malinaw na may nasa likod kan anomalya kan nagkapirang opisyal asin kontraktor lalo na ta may pattern na maikokonsiderar sa operasyon. Nagkapira digdi iyo ang marikas na bidding, pag-award kan proyekto, sabay na pagtao ni notice to proceed asin marikas na pagtao kan bayad. Nagpaluwas nin ebidensya si Senate President pro tempore Ping Lacson laban sa sarong opisyal kan Department of Public Works and Highways o DPWH na aligadong nagtatangro nin budget insertions para sa 2026 National Expenditure Program o NAP. Sa iyang privilege speech, ipinahiling ni Lacson ang screenshot kan sarong mensahe halik kay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral na ipinadara kay Senate President Vicente Soto III. Nagkapirang aldaw matapos ining manggana sa senatorial elections kan Mayo. Sigon kay Lacson ang mensahe, may katuyuhan na maghagad din mga proyektong pwedeng maisabay sa National Expenditure Program. Alagad sinayumahan ini ni Soto. Base sa screenshot, hinapot ni Cabral kung may priority project si Soto para sa vetting para malikayan ang redundancy, overlap asin masigurong nakakasunod sa national priorities asin local project menu. Bareta sa ibang nasyon, day mapadaog si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa patakot kan ibang nasyon matapos ang ginibong pag-atake kaini sa Qatar. Pinatanidan kaini ang Qatar na magpapadagos sinda sa pagsakyada kapag daininda pinahali ang mga Hamas. Dagdag pa kaini na bako sana ang Qatar asin ang kabos ng mga bansa na nagtatago kan mga terorista na dapat pahalion ang mga ini. Kundai magibo kan mga nasyon, mismong siya na ang magibo nin ibang lakdang.
Baretang Sports, ipinaluwas na kan Philippine National Volleyball Federation ang final roster kan Alas Pilipinas na masabak sa FIVB Volleyball Men's World Championship nagikibuhon sa nasyon. Nangenot sa listahan sinda Brian Bagunas, asin Mark Espejo, na iyo ang naging dalan sa pagkagana ka nasyon sa silver medal sa ginibong Southeast Asian Games 2019. Kasabay man sinda sa nagsabak sa Asian Games na ginibo sa Zhangzhou o Hangzhou kan 2021. Apera kaini, kasabay man sa mga listahan sinda Jos Ibanez, Joshua Ratamar o Retamar, Vince Lorenzo, Kim Malabunga, J. Disquitado, Jack Kalingking, Peng Tagibolos, Leo Ordiales, Eko Adahar, Lloyd Josafa, Louie Ramirez, Michaelo Budin, asin ang coach ninda na si Anliolino Frigoni. Naimbento kan kompanyang Kangsters and Willie X sarong wheelchair treadmill na kayang makontrol gamit ang aplikasyon. Ang Willie X nag-opresir nin workouts kung saan ang mga personaheng may kapansanan na nagagamit nin wheelchair ang pwedeng makapag-workout gamit ang treadmill. Apwera kaini ipinag-opresir man kan imbensyon ang wheelchair racing games pati na ang seated yoga. Istorya na iiba. Sarong motorcyclist sa Saudi Arabia ang nakakuanin bagong Guinness World Record matapos na maggiboan sarong Willie nin sobra 1,000 pulgada ang rayo mantangimot sana ang pangkapot niya sa manibela ang Willis sarong motorcycling stunt kung saan ang hampang narida kan motorsiklo ang nakaitaas sa ere mantang ang bihikulo ang nagbabiyahe gamit sana ang rida sa likod. Flashback. Ngunya na aldaw, Setyembre 11 taon 1940, namundag si Emil Javier, sarong midbid na Filipino agronomist, plant geneticist, asin edukador. An sa iyang mga kontribusyon ang nakatabang sa agricultural research asin development sa Pilipinas. An sa iyang karir, tuminagal nin pirang dekada nin scientific innovation, institutional leadership asin policy advocacy kung saan sa iyang nakuha ang pagmidbid bilang National Scientist of the Philippines. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, social media writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kay ibahan ta po si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez and sa tuyang IT. Sa pangaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po sa indong mga naging tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Happy birthday, Miss Shara. Happy birthday. Salamat Sa po. indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon